Iṭij n tmurt. Azul fell-awen. Ɛeslama-nwen. Ɛeslama-k. Deg Iflisen dagi d-ɛedda d amezwaru. Ncallah mačči d aneggaru. Ncallah. Neɛya nettwali kan mebɛid. Tamɣart-agi-inu teɛya, ad d-tini, ad neqqim akkagi ad nettferriǧ akkagi la RTV, ad d-tini, ah, igad Rebbi dɣa Iflisen kamel, ulac dɣa igad Rebbi yiwen deg-sen ad d-yawin lḥala akkin, atan ad ɣ-d-awin medden. Atan tewwim-aɣ-d ass-agi. Qqareɣ-as ula d tameṭṭut, ur ɛad yektib Rebbi. Teqqar nekk i tmurt-nneɣ, ulac, yeɛni, igad walaɣ awhan ay deg-s-agi bac, ziɣ lmektub Rebbi deg uxxam i yella. Deg uxxam. Voilà. Lmektub Rebbi deg uxxam i yella. Ɛeslama-nwen, ay d-nniɣ ɛeslama-nnek, mreḥba yes-k. Ɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-tusiḍ, tgiḍ-as lebɣi i ucennay-agi-nneɣ. Mmi-k Rabeḥ. Mmi Rabeḥ, mmi ad d-iniɣ bac ad ḥṣun belli d Rabeḥ. Nekkini, lḥemdullah, yeɛni, terram-aɣ-d ddunit. Terram-aɣ-d ddunit. Armi d asmi, surtout, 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 imeqqranen-agi, imeqqranen-agi ciṭuḥ. Ulac, ur ḥṣin ara umi qqaren tilifizyu, neɣ ulac awal ara tfehmeḍ. Ulac acu nwala, ulac acu neẓra, surtout nekk imeqqranen-agi. Tura, lḥemdullah, ad yeg Rebbi, ncallah, d amkan ara idumen. Tilifizyu-agi n teqbaylit, ncallah, ɛṭaken ṣṣeḥḥa kunwi iqeddcen fell-as. Igad iqeddcen akk fell-as, dihin ad sen-ibarek Rebbi. Ṣaḥit. Ɛṭaken ṣṣeḥḥa. Merci a Dda Akli, ṣaḥit. D ayen zemreɣ ad k-d-iniɣ. Tura Rabeḥ-agi-inu, acennay-agi, ixdem-d, ur ḥṣiɣ amek ad d-iniɣ, la cassette neɣ tasfift, neɣ ur ẓriɣ amek ad d-iniɣ, d afellaḥ. Takasiṭ. Takasiṭ. Mačči d tcekkra, yeɛni, imi d mmi. Xilla, xilla n medden i d-nnan ɛṭa ṣṣeḥḥa. I d-nnan ɛṭa ṣṣeḥḥa, yessufeɣ-d la cassette telha. Surtout, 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 taɣect-nni, taɣect-nni, kad is-yeqqar akken asmi yeɛmer lǧib-iw, win i d-iqesden yečča. Ɛeddan 20 terras i d-nnan, yeɛni, tḥuzz-iyi. Ɛeddan, wellah ara ɛeddan 20 terras. Mačči ad t-id-cekkreɣ mi d mmi. Ad sen-ibarek Rebbi akk iɣennayen, ɛṭa-ten ṣṣeḥḥa, ad sen-ikemmel Rebbi akk tnafa lxir, ncallah. Daɣen iga tajmilt daɣen akk i lǧiha-agi akk. Mi Iflisen, iɣenna-d yiwet ɣef Iflisen, d imɣaren, d imɣaren, weḥq Rebbi acḥal i d-nnan, ad s-ibarek Rebbi. Mi si taddart-agi, tagi, akked is-yenna, asmi yeɛmer lǧib-iw, win i d-iqesden yečča, tesma teɛna akk imdanen. Nekkni ad k-d-iniɣ, taddart-agi, taddart n Ucṭuḥ, 17 n ccuhada ass-a. Déjà un petit village comme ça, 17 n ccuhada, c'est énorme. C'est presque la totalité de la population. D adrum, d adrum, taddart-nneɣ d adrum, tmeẓẓi. Amek tettiliḍ? Tferzeḍ ciṭuḥ? Yalla, mačči, cwiya kan. Cwiya kan. Cwiya kan. Nniɣ-ak. Simsileɣ ur selleɣ ara kter. Ur selleḍ ara? Ur selleɣ ara a gma. Mi ma yexmer akka tselleḍ? Yeẓra-yi. Lḥuɣ akka ttaliɣ awennar n tewwurt. Ttaliɣ. Nniɣ-ak. Lukan ad d-teḥkuḍ ciṭuḥ ɣef taddart-agi. Imezwura-nsen. Imezwura n taddart n Ɛifan. Imezwura, imezwura. Ih. Qbel akka asen-asen d iḍelli wakli. Nniɣ-as lekdeb n zik. Imsaɣ. Win n tura ur t-selleɣ ara. Aɣa baraka. Awa meẓẓuɣ s wass isell. Nniɣ-as lekdeb n zik, imsaɣ. Ma d win n tura ur t-selleɣ ara. S wass isell, s wagi, s wagi. Kif kif ay d-iniɣ. Ah ouais. Kif kif. Zik a gma tura, ɣef wakken nella zik. Nɛac d ifellaḥen. Tamurt, yelli wara. Bṣeḥ baqi nɛac, nɛac. Zik ass-agi mačči akka. Zik taddart kamel, taddart kamel. Asmi bniɣ atan axxam-agi ukessar-agi. Tekmaṣ lgirra. Tekmaṣ lgirra, ɣer akin bna At Qsebt. Ufan-d yeɛza ubrid, wwin-d les pirates i yegrabli, smaren-t din. Ur as-id-ɛeddin. Akka i d-bda lexbar ar dagi-inek, taddart kamel beggsen-itt tesɛa zzwayel. Wwin-d les pirates-nni, wwin-d agrabli-nni, yexsef ar daɣen. D nekk i d amezwaru i d-ikecmen ssiman ar Iɛifan. Asmi bniɣ axxam-agi deg ufrag ukessar. En 53. 53, ur yelli ubrid. Ur yelli les moyens. D nekk i d amezwaru i d-ikecmen ssiman ar Iɛifan. Aseggas-agi, lḥemdullah, aql-aɣ daɣen ad twaliḍ. Zwar-d cwiya ukli ttqasir akked twacult i d-yerḍ dagi Rabaḥ. Yani yerḍ-d akk yessetma-s, yerḍ-d akk leḥbab-is, yerḍ-d, yebɣa nnuba-agi ad tili dɣa c'est une occasion, ccɣel n tmeɣra. Tanemmirt-ik a Rabaḥ, yani tu as préparé l'événement-agi, ça fait vraiment plaisir, tefkiḍ-as yani lqima d ameqqran. Tamezwarut, ur k-id-walan ara, mi tura tana fkiɣ-as ṣṣber, tina ɛeslama-inek, ça va? Si Lǧawid-ina, Dali, bien sûr. Ansuf yes-k. Wa merḥba yes-k, bien sûr, akka tḥewṣeḍ fell-aneɣ, ad k-iɛuzz Rebbi. Si Lǧawad, ɛla kulli ḥal, l'émission-agi d rras-agi, yani, bɣiɣ ad sseḥḍreɣ lwaldin-iw, leḥbab-iw en général. C'est-à-dire, xedmeɣ mliḥ akken ad xedmeɣ souvenir, uzekka s lazekka, tagi, yani, i ddunit, i dderya men dderya. Ur d-kemmleɣ ara ɣef yiṭij n tmurt, bien sûr, aseggas-agi-ni, ɣef akken walaɣ sagi d usigna fell-aneɣ. Ass-agi iṭij, akka twala, yani, iṭij n tmurt, bien sûr, si Biɛli Ḥeǧǧaz, ass-agi tiḥuzan. Oui, aql-aɣ mois de décembre, yani. Alors, ḥuzan-d mliḥ, mliḥ, ṣafi, acu ay d-iniɣ, iṭij n tmurt. Ad k-d-iniɣ, Dali ixeddem, ixeddem akkagi, bien sûr, yessefraḥ aṭas, aṭas ixeddem, ixeddem akkagi. Parce que iṭij n tmurt, kečč ad d-yettawi tafat n tmurt, kečč ad d-yessin tudrin n Leqbayel, si mkul lǧiha, من الغرب من الشرق. Ass-agi ṣuḥ-d tedwilt, ass-agi di taddart Iɛifan, bien sûr. Bien sûr, tajmilt i keččini, grâce à toi, kečč i d-yerḍen. C'est gentil a Dali. Bien sûr, taddart Iɛifan i d-yezgan deg Iflisen, bla ma ttuɣ ad d-ɣer Tegzirt, Leqbayel akk s umata. U s lǧiha, acu zemreɣ ad s-iniɣ, imsefliden, imsefliden i d-iwalin, ama s lbeɛd, ama s leqrib. Tawacult-iw d tazati, akken qqaren s teqbaylit, inebgi lḥerma, balak d nekkini, lḥerma wass-agi, ad tagini, ad tagini. U d acu zemreɣ ad s-iniɣ Leqbayel i d-iwalin. Wigad, ur ara nerzu ɣer axxam-nsen, balak ad nili d imerzufen, axxam-nsen n tilivizyu. U s lǧiha wa s-iniɣ azul fell-awen. Et bien sûr, akken zemreɣ ad d-cnuɣ gar twacult-iw, izemren i d-walin akked twacult-nsen, yerni cukkteɣ dagi zemreɣ ad d-iniɣ dagi lqedda n Leqbayel. Ah, d awal lɛali mliḥ a Rabaḥ. Justement, takasṭ-agi-inek, waqila mačči d tamezwarut. Non, sagi d tamezwarut, bon, mais zik tecnuḍ akka déjà, cfiɣ, ça daki d-yiwet akka l'émission-nni, oui, exactement, n Lirsal. Tecnuḍ d-yiwet akka taɣect akka, sefk-d akken, L'hommage i xedmeɣ Omar Toumi, mais cette fois-ci ur xdimeɣ ara, xedmeɣ-as ɛla kulli ḥal l'hommage i Omar Toumi, dɣa mi d-tesmektiḍ Omar Toumi, d yiwen i yellan s Darubal, dagi di la région n Yiflisen, i d-yezgan di taddart n Yiger n Salem. Dɣa akka d-tefka akka ur d amecṭuḥ akka di taddart n Yiger n Salem, mata Mexluf Iger Burti, argaz Beltma iḥḍer dagi yid-i. Yiwet taddart, parce que i d-nasa ṣṣeḥ i yestahlen kter n wannect-agi-ni, i yemmuten ccuhada, 58 ccuhada. 56 ccuhada i yemmuten taddart n Yiger n Salem, lweqt i dagi sɛan qrib ṣafi negren. Alors, bḍan quand même rriɣ tajmilt i Omar Toumi, sans oublier Wejduḥ n Ṛebbi, Wejduḥ n Ṛebbi kif kif s Darubal akid-s. Alors, Omar Toumi, dɣa semman lycée Tigzirt fell-as. Omar Toumi Tizi-Zahra, mačči fkan-as n wass-agi, fkan-as isem lycée Tigzirt. Lycée Tigzirt. Tura, sidi-nneɣ, baba-k yenna-d, icekkeṛ-d mliḥ yiwet taɣect. Di kina-k, zik, isem-is, mi yeččur lǧib-iw medden akk, amek i s-qqaren? Rriɣ tizdeg d usiqi, win wakk amdan yeṣfa. Mkul mi iɛmer lǧib-iw kra n wid iqesden yečča. Voilà. Ur ẓriɣ ma d taɣect-agi d-ihegga. Tagi d-ihegga, ass-n, lxaṭer akk leḥbab, lxaṭer akk leqbayel ad d-iwalin mbeɛd, ama s leqrib. Ltitr-is amek? Ǧǧet-iyi ad sefruɣ. Bon, alors, tagi, ǧǧet-iyi ad sefruɣ sɣur Rabeḥ Ɛifan, ad d-icnu dagi, akked twacult, bien sûr, akken i k-qqaren Berbère Télévision. Ulamma nettruḥ akka tikwal, llan wid, yani, mazal ttxayalen, sɛan akken le réflexe n zik, télévision, mais Berbère Télévision, c'est une chaîne familiale. Gar-aneɣ kan. Ccɣel ma yili tfilmit timeɣriwin, ad tẓer kan en famille. Donc, Berbère TV, wacu ad twali nniḍen? Twali wwi gar-aneɣ. Donc, nettemyeqadar, nemyeḥmal. D'ailleurs, l'exemple akk lɛali, ata d Rabeḥ dagi, ad icnu, iwwi-d akk tafamilt-is, tawacult-is dagi. Alors, ǧǧet-iyi tura ad neǧǧ Rabeḥ Ɛifan ad ɣ-d-icnu, mačči ad ɣ-d-issefru. Ad d-icnu. D'accord. Ǧǧet-iyi ad ssefruɣ, leḥbab fehmet-iyi, s kra n win refdeɣ yettu s ccer i d-yezzi fell-i. Ǧǧet-iyi ad ssefruɣ, leḥbab fehmet-iyi, s kra n win refdeɣ yettu s ccer i d-yezzi fell-i. Ḍleqeɣ ul-iw di laman, ṛṛay-iw ay ahwawi. Yella ur sgiɣ ccan amzun n medden kulli. Ḍleqeɣ ul-iw di laman, ṛṛay-iw ay ahwawi. Yella ur sgiɣ ccan amzun n medden kulli. Widak umi giɣ leḥsen wedni a medden tirẓi, ulawen n yemdan rkan ay ḥnin ḥader fell-i. Ǧǧet-iyi ad ssefruɣ, leḥbab fehmet-iyi, s kra n win refdeɣ yettu s ccer i d-yezzi fell-i. Mkul wa d amek i s-yenna, yal wa taqsiṭ yettawi. Atan yemmeɣ di lexla, di ṛṛay-is i yettwerwi. Mkul wa d amek i s-yenna, yal wa taqsiṭ yettawi. Atan yemmeɣ di lexla, di ṛṛay-is i yettwerwi. Lemmer yesɛan d ccfaya, yal awal ur d-yettali. Semmḥeɣ-awen a wid refdeɣ, yella Ṛebbi d-yettwali. Ǧǧet-iyi ad ssefruɣ, leḥbab fehmet-iyi, s kra n win refdeɣ yettu s ccer i d-yezzi fell-i. Rriɣ tezdeg di ssuq-iw, nwiɣ yal amdan yeṣfa. Mkul mi ɛemṛ lǧib-iw, win i d-iqesden yečča. Rriɣ tezdeg di ssuq-iw, nwiɣ yal amdan yeṣfa. Mkul mi ɛemṛ lǧib-iw, win i d-iqesden yečča. Widak i buddeɣ s wul-iw, sagi ḥedd ur yecfa. D nutni d-yezzin s yiri-w, ṣaḥḥa ad yekk zzman ṣaḥḥa. Ǧǧet-iyi ad ssefruɣ, leḥbab fehmet-iyi, s kra n win refdeɣ yettu s ccer i d-yezzi fell-i. Imi ddunit teddewwir, mkul wa ad yerǧu ass-is. Wagi neɣ wihin axir, ur yeḍmin ḥedd iman-is. Imi ddunit teddewwir, mkul wa ad yerǧu ass-is. Wagi neɣ wihin axir, ur yeḍmin ḥedd iman-is. S lǧiha-w dɣawen lxir, Ṛebbi yedhed di ccɣel-is. Kra n win yebɣan ixmir, daxel ad iɛeddu uḍar-is. Ǧǧet-iyi ad ssefruɣ, leḥbab fehmet-iyi, s kra n win refdeɣ yettu s ccer i d-yezzi fell-i. Ǧǧet-iyi ad ssefruɣ, leḥbab fehmet-iyi, s kra n win refdeɣ yettu s ccer i d-yezzi fell-i. Ǧǧet-iyi ad ssefruɣ, leḥbab fehmet-iyi. Iti, bon, d acu ad d-iniɣ, tizlit i d-iseddun, srid i lxaṭer n leḥbab irkulli, bien sûr, lxaṭer n Leqbayel irkulli anda ma llan. U c'est une chanson i yuran f l'histoire n Yiflisen. Ɣef akken zemreɣ ad d-iniɣ Iflisen, bien sûr, tlata yid-neɣ i yellan deg-s, entre Id Zwaw, Id Ḥimed, Id Zrara, d tawacult, tlata yid-sen. Alors, tagi tura, akkagi, f l'histoire n Yiflisen, xedmeɣ tajmilt i Yiflisen. Bon, c'est une chanson locale, ɛla kulli ḥal. C'est un cadeau, xedmeɣ la région kamel. U bon, la chanson-agi tili kan, bien sûr, ɣef akken zemreɣ ad d-iniɣ tura aql-aɣ taddart Ɛifan, bien sûr. Alors, taddart Ɛifan, ilaq ara tsemma kan ɣef yisem-iw, autant que fkiɣ-as Rabeḥ Ɛifan. Alors, zemreɣ ad d-iniɣ Dda Ɛli, Leḥǧaz. Alors, ass-agi, ilaq ad d-nesmekti belli taddart-agi Ɛifan, aṭas i yellan dagi, deg Ɛifan. Aṭas ad izmer ad ɣur deffir, yani aṭas n yergazen i d-tefka, aṭas n zzuɛama i d-tefka. Mebla ma ttuɣ, akka i d-jemɛen akk deg warrac-agi n dagi, neɣ kul arrac n taddart Waɛifan. Tagi i d asen-d-nniɣ imsefliden, neɣ imseflidin, tagi, plus exactement, d taddart Aglazur. Lɛebd i yesɛan timserfyin di Lezzayer. Aglazur, d yiwen i d-ikkren dagi taddart Ɛfan, i yetturebban dagi, Arezqi Iǧerwiden. Arezqi Iǧerwiden, baba-s qqar-as Lḥaǧ Rabaḥ. Alors, di sin-akit, taddart Arezqi, bon, si lǧiha, taɣect-agi, parce que ɣer-neɣ zzuɛama, c'est-à-dire irgazen i d-ikkren di tmurt-nneɣ. Alors, si lǧiha Arezqi, bien sûr, kini, autant que keččini ur tettuḍ ara, mazal, yani, mazal yesmekti-aneɣ-d, ula ur kent-netteswi ara, parce que xas akka yesɛa lavyuwat, yesɛa-tent yiman-is akked Rebbi sebḥanu, bṣaḥ mazal, yani, yesmekti-aneɣ-d, mazal yessawal-aneɣ-d, mazal yesḥus-d fell-aneɣ. Alors, akk si lǧiha-nneɣ, d acu as-iniɣ, tanemmirt a Dda Arezqi. U atan di ssuq, yani, yeḥṣa belli atan ɣur-neɣ lfeḍḍa, atan di ssuq i yecba, yekcem di ssuq n lbaburat, u si lǧiha kina Dda Arezqi, afud ameqqran. U ad ɣur deffir, tella yiwet l'histoire dagi deg Ɛfan, mačči ḥaca i yellan. Lukan ad d-iniɣ, a Dda Ɛli, tella yiwet lḥaǧa d ayen i yessewhamen aṭas, aṭas. Wwiɣ-tt-id dagi imɣaren-nneɣ di tarix. Yella win qqaren-as Sseɛdi Umiṭru, i d-yekkren dagi taddart Ɛifan. C'est le premier Algérien i inehren amiṭru di Fransa. Qqaren-as Sseɛdi Amiruc, c'est un Amiruc. Tagi diɣen, u tagi teḍra dagi, mmi-s taddart Ɛfan i d-yekkren deg Iflisen. Voilà, ki d-iniɣ, c'est-à-dire, yiwen i inehṛen, d Azzayri amezwaru i inehṛen amiṭru di Fransa. Kaskiḍ ɣef umbeɛd, bien sûr, yiwwas ixdem lɣalaṭa, yesker yiwwas, iruḥ di l'arrêt, armi d l'arrêt, yiwen ur t-isers, yiwen ur t-yewwi. Après, gwaḍraq-nni, interdit un musulman ad inehṛ amiṭru di Fransa, mi yettnuz ara. Wa d-rnuɣ tayeḍ, yella yiwen, c'est un champion de France, les années en 25, Rebbi yesmeḥ fell-i, en 35, c'est un judoka i participen les championnats de judo di Fransa. Wagi d mmi-s Ɛfan diɣen. Alors, safi taddart-agi Ɛfan, mačči siwa ɣef-nni d-tefka, mačči ḥaca aṭas n zzuɛama i d-tefka. Alors, si lǧiha wass-nni, bien sûr, taddart Ɛfan, nekk aql-i si lǧiha-nwen. Bon, donc, fkiɣ-as i Rabaḥ Ɛfan. Nekk aql-i si lǧiha-nwen, ẓriɣ ka tlam sidi-s, u ferḥeɣ aṭas yis-wen. Ya tamurt-iw ɛzizen, seg wul ad kem-id-ncekkeṛ, caylelleh ay Iflisen, awden iqeflen lebḥer, teǧǧiḍ-d irgazen ɣlayen, ur zmir ḥedd ad ten-inker. I tezwawt at lḥirfa, i imeslen cḥal d ajenwi, ar ur nessin tlisa, ar ur nessin axedmi, iɛeddi berra tlisa, inuda Lezzayer d tirni, i tezwawt at lḥirfa, i imeslen cḥal d ajenwi, ar ur nessin tlisa, ar ur nessin axedmi, iɛeddi berra tlisa, inuda Lezzayer d tirni. A tamurt-iw ɛzizen, seg wul ad kem-id-ncekkeṛ, caylelleh ay Iflisen, awden iqeflen lebḥer, trebbaḍ-d irgazen ɣlayen, ur zmir ḥedd ad ten-inker. I tḥimed d igrawliwen, di tlati rẓan arumi, ma ara d-feksen am yiwen, ma d-gren frar yeɣli, iǧǧen-d irgazen ɣlayen, Ɛumar Tumi, It Ḥmed d kra waniwan, di tlati rẓan arumi, mar d-feksen am yiwen, ma d-gren afrar yeɣli, iǧǧen-d irgazen ɣlayen, ujedduḥ Ɛumar Tumi. A tamurt-iw ɛzizen, seg wul ad kem-id-ncekkeṛ, caylellah ay Iflisen, a tin iqeflen lebḥer, tṛebbaḍ-d irgazen ɣlayen, ur zmir ḥedd ad ten-inkeṛ. Ad nruḥ ar Yit Zrara, widak iɛussen lebḥer, i iɛussen Ṛṛuman merra. Asmi sen-d-iwweḍ s amnar, mazal ar ass-a ṣumɛa. F umezruy la ara d-hedder, ad nruḥ ar Yit Zrara. Widak iɛussen lebḥer, i iɛussen Ṛṛuman merra. Asmi sen-d-iwweḍ s amnar, mazal ar ass-a ṣumɛa. F umezruy la ara d-hedder, a tamurt-iw ɛzizen, seg wul ad kem-id-ncekkeṛ, caylellah ay Iflisen, a widen iqeflen lebḥer, teǧǧam-d irgazen ɣlayen, ur zmir ḥedd ad ten-inkeṛ. A tamurt-iw ɛzizen, seg wul ad kem-id-ncekkeṛ, caylellah ay Iflisen, a tin iqeflen lebḥer, tṛebbaḍ-d irgazen ɣlayen, ur zmir ḥedd ad ten-inkeṛ. A tamurt-iw ɛzizen, seg wul ad kem-id-ncekkeṛ, caylellah ay Iflisen, a tin iqeflen lebḥer, tṛebbaḍ-d irgazen ɣlayen. Amkan-agi, iɛam 57. 57. 57. Zedɣen lɛesker dagi 7 chur. 7 wagguren. Ad uqmen drapeau dihin, ad kkren ṣṣbeḥ, ad t-ɛellqen, ad t-cidden, ad t-zeyyren, bien comme il faut, ad t-bayɛen, akken ad tixren fell-as, ad tṣubb akka, ad tgaleḍ akka, ad tt-id-yawin arma d lqaɛa. Jamais teqqim tbedd. Ad d-teɣli iman-is arma d lqaɛa. Pendant 7 wagguren. Ala, nat lieutenant-nni iḥekmen dagi lɛesker-agi plusieurs fois, ad d-iseqsa, yenna-yi-d, ay d-inim d acu-t umkan-im. Yenna-k deg yiḍ ur neggan ara, nettxerray, tleḥḥu akk ddunit, lbarud iḍ kamel, kkaten, yeɛmer umkan-agi. Après, nespliki-as, nni-as, a weddi, c'est un lieu saint. Yettwaɛmer umkan-agi-nni, nettqadar-it, lmeytin dagi d imeqbar kullec, d igad izedɣen deg umkan-agi, ur nebɣi ara ad tilim dagi. Eh ben, lieutenant-agi-nni iḥuder-aɣ après mliḥ, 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 mliḥ. Iḥuder-aɣ ass-nni yekker ad iruḥ, ebbi yeǧǧa-d lweɛda dagi. Yefka-yaɣ-d lweɛda, ẓriɣ. À l'époque, yefka-d 2500. Yenna-k ay tɣerrem ddeɛwa lxir. Yenna-k ay tɣerrem ddeɛwa lxir, ad uɣaleɣ warraw bxir. Akka, pourtant d lkafer, ẓriɣ. Mais baqi yella reconnu, yesteɛref belli amkan yeɛmer, yesteɛref s Sadat. Voilà. Ttmenniɣ-as afud igerrzen i gma-agi. J'espère bien qu'il va percer dans le domaine. Bon, je vous remercie kenwi en tant qu'institution mi d-tusam. Et puis, ad sellmeɣ ɣef les gens n taddart-nneɣ, wid yellan di Fransa, Baziz, Karim, baba-s, bon, tout le monde, sans oublier personne. Ad sellmeɣ ɣef les gens n taddart-nneɣ, ad sen-ibarek Rebbi, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Et puis, ad sellmeɣ akk ɣef les gens kif-isen, et Imaziɣen merra anda llan. Tanemmirt. Donc, imeddukal, timeddukal i d-iḍefren tadwilt-nneɣ si tazwara armi d tura. Tanemmirt-nwen, lɛerc akk n Yiflisen, taddart Ɛifan, la famille n Rabaḥ, kra n win d-ibanen akk di le reportage-agi, tilawin akken dihin, daɣen twalam anẓar amek neṭṭef-it en direct. Ncallah, ussan-agi ad d-iwet ugeffur, dɣa ass-nni mbeɛd l'émission-agi, ncallah ad yili ikkat ugeffur ar berra. Wagi s tansiwin nexdem ass-agi dagi. Donc, kunwi i d-iddan, daɣen tanemmirt i Rabaḥ Ɛifan i d-iɛerḍen ar dagi. Tanemmirt akk kunwi, kunwi i d-itebɛen si tazwara armi d tura. Daɣen tanemmirt akk warrac-agi akk i d-iddan ar dagi, ils ont bien figuré, ils ont bien joué le jeu. Yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, d ayen i ɣ-yessefraḥen, d ayen, je suis sûr et certain daɣen kra n wid yettferriǧen daɣen ad walin belli d l'ambiance, d ayen yelhan. D tagi d tagmat, donc, c'est un petit village, yella yiwen uchanteur gar-asen, ddan-d akk taddart kamel, ferḥen-as irkelli, as-xedmen succès. Donc, akken qqaren, ma ḥemmlen-k di taddart-ik, dinna akk ṣṣeḥ. Donc, ncallah, le succès daɣen mliḥ, mliḥ i Rabaḥ Ɛifan. Donc, tanemmirt-nwen, temsawa ɛla xir, yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa, bye bye, ar tikkelt nniḍen. Coupé.